Ӏабдул-Хьажин тӀом болчу хенахь гӀазот тӀехь дӀакхалхар хилла, оцу тӀе 18 шо бен, 17 шо бен нана доцуш жима йоӀ, и тайпа масалш дукха дац, амма нохчийн зударий къонахий хилла, чекхбевлла хьабогӀуш, и шайн турпалалла гайтина бу, Дала мукъалахь, оха даьхкина. Цунах лаьцна ша отдельно передача а йира, юха а шу дерриг гулдина, цунах и меттехь Ӏаьлбаг-Хьажи вуьйцуш. ТӀаккха тахана шуна Дела реза хила, тхо догӀу аьлла гулделла хиларна, ва меттехь цхьаьна кхетар вайн хилийтина, Дела реза Хьамзатна а хила, хӀара вара и дуьхьал делахь дагӀа Ӏараш цигахь дукха Ӏелам нах лелла а, хилла а, еза меттиг яра Синсара, Чиччалхе аьлла иштта даьхкина. Дала мукъалахь юха-юха догӀур ду, хӀунда аьлча и вайн паччахь Рамзан-Хьаьжас тӀедиллина декхар ду, вайн махкара Ӏелам нах, вайн махкара турпалхой, турпал зударий, уьш дӀа а боьхкина меттиг гайта, и нах бийца а бийца, и халкъана шен турпалхой, шен Ӏелам нах бевзаш хила беза аьлла. Цундела Дала мукъалахь и болх иштта болийна а бу, кхин дӀа а хьур бу. Дела реза хила, хӀо вайн гӀуллакх Дала тӀаьхье беркате йойла.